ti deall mwy o rhywbeth, a ni jyst os o cwbl o... Gweithio'n galed a helpu eraill. Mae Tegwen o Gwngwendraeth wedi bod yn brysur iawn, yn gwirfoddoli fel rhan o Gwobr Dug Caeredin. Ges i cynnig i weithio am 6 mis yn y studio ddawns, a trwy hwnna wedyn aro fi ddysgu a gwario amser yn hyder disgyblion iau. Wedyn ges i'r cyfle i fynd nôl a gweithio yna. Mae Gwobr Dug Caeredin yn gynllun i bobl ifanc i ddatblygu sgiliau a diddordebau newydd. O wirfoddoli i dreulio amser yn yr awyr agored. Mae'n gyfle i wneud ffrindiau newydd a datblygu hyder. Mae'r Gwobr Dug Caeredin wedi bod yn rhedeg am bron bod 60 blynedd. Oedd wedi cael ei datblygu gyda gŵr Frenhines Elizabeth. Mae fe'n wobr i datblygu sgiliau pobl ifanc tu allan i'r ysgol a tu allan i'r dosbarth. Ges i'r cyfle yn ystod cyfnod cyfrestru i fynd a helpu disgyblion oedd yn cael falle anawstered o ran maths, Cymraeg a Saesneg. Fi'n ffidio yn gael gyda bach o math, so mae'n wedi dod i helpu ac fi'n deall y mwy na. Mae da pawb rhywbeth sy'n neud nhw sefyll mas, a unwaith ti wedi ffindio'r peth na sy'n neud ti sefyll mas, ti'n gallu helpu fi. Ti'n gallu, hyn os mae cymuned bach ti'n cael effaith arno, mae'r newid na yn rhywbeth lot fwy na ni'n disgwyl. Ysbrydoli eraill a helpu'r gymuned. A'r profiad yn un fydd yn siŵr o aros yn y cof am byth. Dyn ni'n chwarae pob dydd Mercher a dyn ni jyst yn mwynhau chwarae gwyddbwyll. Pryd mae'r dan frustrating jyst yn digwydd, mae jyst yn hwyl. Chi jyst angen delio efo fe a wneud e I nhw. Rwy'n nhw tro cyntaf fi'n mynd mewn I tournament gwyddbwyll, ond dwi'n cyffroes iawn a gobeithio byddwn ni'n ennill. Mae'n fel llawer o emosiynau. Fi'n really nerfus, really gyffroes, a dwi'n really fel balch I fel cynrychioli fy'n ysgol. Rwy'n edrych ymlaen oherwydd bydde siŵr o fod lot o gemau gwych I weld ag chwarae. Mae un capten, a wedyn mae'r capten yn chwarae'r capten y tîm arall, a wedyn mae pawb arall yn chwarae y pobl eraill o'r tîm. Dwi'n hoffi fel fod ni ddim cael rhy competitive am e. Dwi'n iawn efo curo ein gilydd, colli ein gilydd, dysgu sut I bod yn collwr dda a gwella. Ni wedi really bondo dros yr amser yma a ni wedi creu ffrindiau newydd.